Ipang continue chata katokela tamei me lan share koto. Kaskasea tuan poson, kasambalen poson, song walun an achael mamauren poson, me kasambal ranech iei ipan share kasulu, kaio kaseia tuan rongorong masano. Achael poson kin kakairta sang ni achael rongorong masanen Kot. Kariau mei share last week, kaskaseia tuan believing the word. Kamelele masano. O ranech ipan eukiang kicha kasambalen asking by the word. Okay, link kasulu. Link tame katoke sang ni eu kotong eu. Okay, so kaio iei chailen rongorong, kariau chailen kamelele, kasulu kichailen paki. Okay, so ia momon achael pan paki. Main konan James 4 iralaut 2b. Akaseang kichael me kichael, you do not have because you do not ask. Pan watekang kicha. Okay, nan James 4 tana. Kumwail sochokin alleta me kumwail anane, pweki amwail sochokin paki ren Kot. Chai sochokin alle pweki achai sochokin paki ren Kot. Ika arapau me kichai sochokin alekiti ta me kichail anane. Kasambal pweki pak chocho chai pil kakinta. Ta me kareta ipaki apwe pil socha aleti. Are ika mele me main sang woch iai kapakap. Me ta me kapan rong ta me sapwellimen Kot masanang kicha, apan kakasaleang kicha, ta me kicha anane wia, ni ansou me kicha koto paki ren Kauno. Amen. Icharcha Kauno a mwangi acha anan ta me kicha pan paki, a ipil kupuran Kot a perenki, en kin karonge, en kin rong, acha pan koto paki re. I me masani kichailen paki. Okay? Kichailen kotongi paki re, epan sapang. Amen. Kaka kilang nan Mark 11:29 lel 24. Wasau me kaskaseang kicha. Okay? La acha poson ia won, ipan watekang kicha, eh? Nan Mark iralaut 11:29 lel 24. Tana, Jises kachin sapeng irail masani, kumwail poson Kot, i intaiang kumwail nimelel. Meman me pan intaiang nana woch, en keisang o kasalang pein i nan seto, ap socha kisin peikasal kis nan kapeta, ap poson ta me en nta, ari, ta me en ntau, pan pwaita. Amen. Kapinga Kot, main ko kaitekin Kauno me pan pein kianguk, ta me ke anane, ta me ke paki. Wasa kasambal pwe tana. Ap socha, okay, tana. Intaiang kumwail nimelel, meman me pan intaiang nana woch en keisang o kasalang pein i nan seto, okay, ap socha kisin peikasal kis nan kapeta, ap poson ta me en nta, okay, poson ta me ke nta, amen. Are ta me en ntau pan pwaita. Acha pukama, kamwio ngai, me kicha kamelele, ta me kicha nta, okay, ta me kicha paki, apan pwaita. Iei me imen kumwail en asa, pwe me koros me kumwail pan paki, nan amwail kapakapakan, kumwail poson me kumwail pan ale, e am pan pwaiang kumwail. Pak chocho ikin rong aramas pil kin nta, ma kupuran Kot a en pwaita. Okay, song eu me ka anane, song eu me ka paki. Ipan kose iake soumau. Okay, soumau chai pil kin kalap, tengoi pil kalap rong. Aramas pan kapakap ki soumau, a pil ansowocha kosaimen ta ma kupuran Kot a soumau woch en mwaula. Main ko utan kupuran Kot ansou koros me Kot me mwau. I kupuran Kot mwaula, pwe kaitekin kupura soumau en mi ren aramas. Are, ta me kaion kasambal ni ansou me kicha pakio, ni ansou me kicha lukwori Kauno, ni ansou me kicha kosailang, ta me acha anan, ta me acha pakpak, kicha anane kaiou kicha an pasan kita kicha an kamelele. Okay? Pwata na, kichailen pwoson, kauno. Are entaion kichail ma memon me pwan kamelele dame en ntau, me kamelele dame in ntau, a pwan pwaita. Okay? Sangen kamelel, kosomwal ia mwen ach kamelele. Mak cha kamelele cha nan ach matamatau. Mak cha kamelele pwe ki aramas o kosoia. Mak cha kamelele sang nan ach mongiong. Kamelele posan ta sang pein kicha. Ni ach kamelele. A kaiten ach kamelel mi apwe kikcha posan ta te iangi pwi neu te mai, ai papa nono kamelele te mai pout kamelele ai pilian kamelele. Okay? A nana posan ta pein ren kamwiongai. Are ime iwe, kosulu ma ia mwen ach pwan ask. A koiou ia mwen ai pwan kamelele. I kamelele me, ma ke iang follow te rongorong koto, believing by the word. Nge ia kasaleang kicha me kamelelo, ia mwen ach pwan asam kicha kamelele kauno, sang ni ach pwan itita wen masanen Kot. Ach kamelele kauno, parakong, te tuwecha, ach pilata, it's a commitment, it's a choice, pilipileu, me kicha pilata, me dame masanen Kot masani, i mei pwan pwongki. I mwen ach pwan asam ach kamelel, weksanger utan is pein kicha me, mwen ach aksin palien pein ach lamalam te kamelelen maso, okay, kicha pwan asam me kicha wit kamelele kauno, pwe kita kicha pilata, me dame masanen Kot masani icha. Okay? Are ma wasa koskosoia me ni ansou me kicha pwan poki, a kichan kamelele, me kicha leti, okay? A pasapengpen ach kapakap pwan koiong kicha. Amen. A kaiten kicha pwan lukuluk wor kiang ach koskosota we ach kosaikan, okay? Awiawi pwe kaunon wia kupura. So kicha pwan anane kamelele dame kicha kosoiau, okay? Kicha pwan anane tatongke masanen Kot, ni dame kicha pokio. Okay? Are kicha kamelele me kicha iang rongorong pana, te makapil miss sharing me wia last week on believing the word. Ai men kan kaka puralak lang nan Facebook. Okay? Pwe kosomwal ni ach koleti kamelele, ese chei charcha believing. Okay? Ap kichan kapachaiang kamelele ni ach pwan poki. Believing with asking. Amen, amen. Okay, ansou ta te when should you do all the asking? Ansou ta me kicha pwan poki. Okay, ansou ta me kicha pwan poki, me kosomwal ke kichan wia ol, oli, peinakap, mwanakap, papa, nono, en kapakap. Men and women of prayer. Okay? Kicha pwan poki, te kicha pwan kotong kauno ach ansou pokpok, ime ansou koros. Kakak intalang kauno. Sang ni kapakap. Okay? Kapakap i ach way of communication. I ach koseiang kauno mokinen. Ach watek sapwellimen Kot masan, i ansou me kauno pil masanong kicha. Amen. Aramas chocho pil kin porkita masak, koseiang kauno. Ansou me re kapa masak te porki intaiang kauno, openly te, ya. Aramas chocho kin pil porki open ang kauno. Isa samaka matamatawa kauno te lingorngor, te songen kosei ka lamalam ka sucha konang yen koseiang kauno. Imen tangcha me i kauno me chapang ka kutaki yang acha trash pon. Okay? I kauno me i kak ong ia ipaninta. I kauno me i kin confident, me i kak koto worwor ki yang, ki koseia yang song korusia me samin, song korusia me kainsen suet, me mi minanai maur. I koleti, take one time, years, song par me, yap, chapter a niki confident, chapter a niki salatak, wewekila, me iei i Kauno me ika kapwarapwar kewe tong song koros ka iten aramas. Aramas ipan utoki iong ai kachouchou kan, kose ia iong song kan onek, aman aramas choror pilpan iang oso, autapan ai suet kan, autapan ai chouchou kan, autapan song kan me ka kan sen suet ia. Ren Kauno, ipan kose ia iong Kauno, Kauno sipan inta iong aman choror. Amen. Kauno pan souasa ia. I wasa mei kin songsongong Kauno. Kei, mei pil kinan kika pwalen wasan tatok, pwe ki apwapwali aramas akoi, song chocho me kin lelong wasan tatok me suchomongoi. Kei, i pil, i me kin kasalatak. Ong ia i peren ki rongorong worship. Kautak ong Kauno pan nek tatok, choror la, kapakap isimen wato, kapunetin pil ta wasan tatok non ai peneinei. Especially ong nei seri kan. Iena ne dump it somewhere. Iena ne kisang, cleanse me. Kamwakelei ia, kei, ien mararata, ien kelail, purotong ai peneinei. Ta mei kin kalap ia, kei, mei pan kotoni church, te pil mimi ekis wasanan warai stosa, an ki an soumwaun kapakap, an ki an soumwaun worship, an soumwaun ien sopa iong Kauno, lukwor iong Kauno, pwe ta me mimi lalei me kainsen suet, ta me mimi lalei me chouchou, ai mei kin wian mo, i kin, Kauno mwangi ngai aman me kin mwauki, mwaie iong Kauno, mwauki wato, kosa iong re, ki iong i ai kachouchou. Pwe ki kamelele ta me masani, kei, pil nan Matthew 11:28. Kumwail koros me chouchou kila aramwail men wesingkan, kumwail watongi, pwe apan kammalei kichail ti. Kichail watong Kraist, pwe apan kiong kichail kammal. Apan kasalataki kichail. Okay? Are ai men ekis chok aseia wasau. Okay? Chete masak paruki koto pakuren Kauno me ekoch. Kauno chikak lingorngor kita. Kauno pereniki pwe kin kilang utan autapan achail mongiong. Okay? Tamek chail mimi lale, tamek chail mwauki. E mwangier. E kasalapan achail poson, kasalapan achail kamelele, sapwelime masan, pwe ma masani, koto, poki, a kichail wia, pwe kia masani. Kakak pil kilang nan Son 14, ura chikichik 13. Son 14:13 tana. 14:13. O ipan kapwaiata song koros me kumwail pokini atai, pwe linganen Samo en sansal kita sapwelimo. Wow. Ma kumwail pan poki rei me ekoch ni atai, i utan pan kapwaiata. Amen. 13 o 14. Maing ko, ansou me kichail kin poki ren Jises, song koros me kin pwaita, Jises willing, i kupura en kapwaiong kichail tamek chail poki. Pwe ki kin glorify Samo. Ekin, tana. Ipan kapwaiata song koros me kumwail pokini atai, pwe linganen Samo en sansal kita sapwelimo. Ma kumwail pan poki rei me ekoch ni atai, i utan pan kapwaiata. Ekin wia linganen Samo. Eh? Are song koros me kichail koto poki, kei, Kauno perenki, ekin men koch kiong kichail, ekin kalinganata i, ekin kaperenta i, i ansou me pil kin pein kichail kin witness kilang, kamelele, me Kot aman me kichail wia kapakapong, Kaun aman me kichail lukuluk wori, he's real. Okay? Ansou me kichakin wia kapakap, kichakin poki, kichas chokin aleti, kichakin uti pokpok, kichakin sola kamelele. Ap mi akarapan acha pokpok kan, a kin miss, a suchokin pasapeng. Okay? Are ia kasambwal pwe utan i kupuran Kauno, i kupura ach kapakapakan en pasapeng. Ach apakpak re en pasapeng. Pwe kita, i me masani. Asking by the word, chok an pokin masano. Are chok kamelele ta me masano masani, kicha are poki, kicha are lukwor lang. Okay? Ipan kita chosin mo peitako pwe ki kamelele me. Ta me kareka ki toktorei, kentinta en poki ren Kauno. Ta me kareta, akoi pakikin poki, isu chok ina leti ta me ipakpaki. Why is it that sometimes I don't get what I want? Akoi paki isu chok in ale pasapeng pan ta me imwauki. Kei kaka ki toktorei, serlinta ta me kareta. Kenta me Kauno masani ke pan poki, whatever you ask in my name, okay, I will give it to you. Amen. Ta me kareta ikum ye pakpaki apu isu chok aleti. Amen. Amen. Kapinga Kot. Chapang pwarala watek nan James 4:2 lel 3. James 4:2 lel 3. Okay, ipan pokita, ipan watekong, chapurong watekong chawasa, pwe kicha nasa ta me kareta. Kicha paten kapakap, uia kapakap, ap su chok ina leti ta me kicha pakpaki. Kumwail kin anana mekan, kumwail ap su chok kakaleti. Ime kumwail kin men kemekila aramas. Oh. Kumwail kin noro ke tipsoukan. Ani amwail su chok kak aniki, kumwail kin akamaita o peita. Kumwail su chok in ale ta me kumwail anana, pweki amwail su chok in poki ren Kot. Ani amwail kin poki, kumwail su chok in ale, pweki amwail lamalam a su chok pung, pweki amwail kin poki chok mekan men kainsen amwawi kumwail. Kapinga Kot. Maing koi kamelele me wasa e sainsalong kicha, ia karapan acha su chok in aleti ta me kicha kin poki, ta me kicha kin lukwor kiang Kauno. Wasa kasaleta me tana, kicha kin poki, ani ansou me kicha su chok aleti, kicha kin, kumwail kin men kemekila aramas. Kicha pil kin poki, ni ansou me kicha su chok aleti, kicha kin chopta lingorngor, akamai. Okay? Ar nasong cha, matawa, the motive, the intention, ia wasa e chop sang ia utan ai inang, ia utan autapan ai mongiong, ta ia te pasana, ia pasan pan ai pakpako. Eh? Ia pasan pan ansou me Kot, ta me pasaneta ai anan me Kot ngai poki ren Kauno. Ira chikchik 3 tana. Ani amwail kin poki kumwail su chok in ale, pweki amwail lamalam a su chok in pung. Kamelele me sapangala, ta me i, ta me peitak me i, kalalapak me i kitau. Ta me kareta i kin poki, apu su chok in aleti ta me imwauki, te ta me i pokio. Nan ira e kamelele me sainsalong cha me, pweki, ni achail kin poki, achail su chok in ale, pweki achail lamalam a su chok pung. Pweki achail kin poki chok mekan men kainsen amwawi pein kichail. Okay? Ia momwe. Example, ia karasaras pa. Amen. Okay, ia karasapan mei poki, su chok pasan ta sang ta me kupuran Kot. Te i poki sang ni pein ai anan. Okay, me koch me, ia momwe naipan. Me koch su chok in ai lamalam i poki ni ai lamalam a su chok in pung. O i poki pweki en wiacha men kainsen amwau pan ngoi. Eh? Te ngoi ai pan ai nai. Maing ko, ika melele me pein komi o ngoi kicha kak, pein kicha kak examine te check acha mongiong. Ni ansou me kicha kin koto poki ren Kauno. Utano ia pasan pau. Nei pan example ki. Pwe utan Kauno kupwurki kich an pwaita. Kauno kupwurki kich an kelail. Kauno kupwurki kich an mwau. Kauno kupwurki kich an paiamwau. Kauno kupwurki kich an song koros, ipan inta prosperity. Okay, prosperity wewe ki pwaita beyond prosperity kaitekin cho. Ese chok koskoseia nainiki moni, ese chok koskoseia aniki chapanainai, aniki tipsou. Prosperity in all things. Nan area nam mour koros. Okay? Ke pwaita nan am panainai, nan am relationally, the socially, okay, nan am panainai, ke pwaita, ke aniki roson mwau, physical, okay, mental, nan am matamatau, okay, nan am kokon, nan am pilipil, okay, you're mentally prospered, prosperity in spiritual, nan am momourin souleng, okay, ke kelail, pil nan am financial, okay, nan me pitata am moni, the area an moni pwe i me kitail koros, wi kotokotoki. Okay? Are i kupwuran Kot ke aniki prosperity in all things, nan me korusia. Are nan James 4:2 lel 3, e kasaleong kicha wasame, ansou me kicha ken poki, when we ask with the wrong, impure motives. Me acha poson pan acha pokpoko e socha pung, roproponga acha pin kicha, ni lamalam me sopung, ni poson pan sopung, i me kicha chok ina lekiti pasapengen acha kapakap. Karasapa. Okay, ia karasapan me impure motives te poson pau, socha mwakelekel te sopung, Kot men kiang kicha, men kapaiata acha mour. Eh? Ap, me ai motive, te dame poson pan me ipan pokiren Kauno, imw. Okay? Ia utan poson pan ai men iang nimwan ki nimw, me pein nimwai, me pwapwailar, pan takina nawai, me iteia rent. Okay? Ia poson pan ai men nimwan ki nimwo. E poson kita, poson me pung, okay? Pwe ki utan ia nane, en kakuia men sawasa ai panainai, te poson pan ai anane nimw, pwe ki panainai cheio, te lap cheio, pwaintar a mortgage, te pwaintar nimwa. Aria i men iang, ipil men iang pwainta nimwai. Ansou me sangen kokono, sangen matamatawo. Okay, mi mirei, iwia pwe ki ai kilang me cheio aniki, me cheio nimwaniki, a epil kamwakitia pwe i men iang, e milar ne competition, impure motive. Okay? Another example, stosa. Mi awora ai stosa. Okay? Ap, ansou me i kilang ai neighbor te me cheio pwainta wora stosa me kap, a ipil men iang pwainta worai me kap. Okay, it's just what challenge woran ki stosa me kap. Ap, ia poson pau me i poson tapewe. Pwe ien men iang woran ki stosa me kap, ni a ai pein poson kita. O ai karapaen pung. Okay, ma worai esolar kak totok, ma, okay, a kaitekin ai posono i men iang aniki mo pwe ki lap cheio aniki. Ete mi ni norok. Ete mi ni siai. Ete mi ni ananen norok siai. Okay. Pwe dame wia resulto, ngoi me panut ale ka pwal pan dame i pokio. Akoi pak kichail kin poki, kaitekin i pasapengen Kauno, kichail kin pein wia won achail kakin pein ale, okay, i me kin wia kin kawei kichail la in a long run. Ekin kareong kichail nan pwaipwand, ekin kareong kichail nan nakamai, ekin kareong kichail nan isensuet, okay, pwe kita, poson pau e chop sang wasaio me kaitekin i planen Kot. Kaitekin i kupwuren Kot. Komwi o ngang cha anneani, acha koto asking by the word. Ni acha koto poki, kicha posanta, nita me masanen Kot, masani ni acha koto lukwerian Kauno. Posan kita ni mwakelekel, posan kita ni pung, posan kita ni limpoak. Okay? Pwe Kauno men kapaikichata koiouta me utan Kauno men kapaikita sapwelime aramas. Kot men kapaikichata pwe koiou a pwan glorify i. Koriau kichan wia men kapaiong mechikan. Okay? Pwe ansou me kicha sucha enough, a sucha icharong kicha, cha chok wia men kapaiong aman. A Kauno men kapaikichata in the right motive, kapai koros me Kot kionguk, pwe eki ken kak en wia men kapaionguk o ken pil kak wia men kapaiong mechikan. Amen. I hope me esansal kisin example o, kei tepi likou kap. Akoi pak chaka koto ye pakpak ren Kauno, i men iang an ki likou kap. Okay? Ap, likou tapa me wie paspasakonan nim, me i kupuran Kot, kichan wia men kapai. Are mak cha sucha kak kiong mechikan, kicha sucha kak give away, kicha sucha kak sawaski ong mechikan ap icha acha, wie auyaute, te kilkilang cha ta me kamwau pacha, i me Kauno pil sucha kin sapengki. Eh? Are utan anana posan kita, the right motive. Anana posan kita posan me pung. Kei posan me ta me puk sarawi masani. Are song kan makichakin men ropropong chapein kicha. Imwau ki ma, ta me utan posan me imwau kiki. Okay? Ma i men likou kap pwe i kilang mechi yo likou kap. Okay? Te i men likou kap pwe ki mango karapou en mwakelekel. Karapou en pung ong kupuran Kot. Okay? Ma i men an ke mekoch tipsou. Soche song ewe pwal ren Papa Kot. Kauno pwan koch kiong kicha pil tipsou. Kauno pwan koch kiong kicha acha. A karapou me i koskoseia. What is the motive? Ta me posan pou. Are iang ia mo i men testify cha kaping kiong Kauno. Pwe ki sapwellimen Kot masan. Song eu me i pil koletini ai kokoirta. Kaskuliki pil nursery kan. Nursery kan se chok kak pwapwainta mekoch me mia, se chok pwan pwainta. I kaskulikin rail me repwe nasa kapaiata, repwe nasa give away, repwe nasa donate kila, ansou me repwe kapaiata aman aramas, ansou me repwe give away, i ansou me sepwan kak kito mekoch. Okay, i ansou me sepwan replace, i ansou me rekak poki, rekak nta ikak an kumo. Okay, so cha kapkapas kapana, so cha wowato, so cha menale cha ale. Okay, e kosanti, ia momwe pwe kita, i men patokati mekoch non arail mour me repwe anana koleti, pwe repwe koirta ren asa me mourki. Okay, me kicha ese chok pwan ropropong acha pein kich. Oni ach poki, men aniki, men iang mo, en mi akarapa. Ia karapau me se ananeki. Ia karapau me ipan kapan an kiki such kap. Okay? Are kaping kiong Kot. Res chok kak ask for new shoes, res chok kak poki such kap, ma such riau silu wia mi micha. Okay? A pwan anane kisakis kila, pwan anane kiong anaman, anane katarala pompei, then they can ask. Amen. Kalanganen Kot, kaping kiong Kauno, kupuran Kot maingko, kichailen pwaita. Okay? Because you want to show it off to your relatives and friends, kaiteni kupuran Kot mo. Ma am pwaita, am kopwopwo, am paiamwau, am tamekakin poki ren Kauno, en sawasakinuk, pwe kik en kak wia men show off, en kak kasaleang am friends, kasaleang am panainai, me kopwaita, kaiteni kupuran Kot en mo. Chelani chamchaman me song koros chapsang, Kot mwangi. Eh? God is not in business of promoting materialism, pride, worldly, and lustful desires. Iei eu song me kesempwal. Kauno, ese chok upur kich, ese kaitekin an Semach chok otepakpak pwe kich an ko momomo. Kot ese chok upur kich an promote pwe kich an ong materialism te, kich an tepenta, pon mwaso, okay? Pon mwaso kita me kich an iki, tipsoukan. Ong nimamouren sampawach, okay? Kauno kupur kich kich an pweita, kich an aniki, kich an abundant, okay? Ap kaitekin ong pwe kich an tatong kiong perenin sampa. Kaitekin ong pwe kich an mamour kiong lustful desire, me koch me inongen utuk. Kaiteni kupuran Kot mo. Acha pweita, okay, ipan inta me, ipan in kaimsangkila. Me kaunokin sapeng, niansou me kapasan kita, pweki wein Kot en pweita. Amen. I kupuran Kot, Kot ese chok akiong kichail, song eu me kichail pokpoki, me pan kawei kichail la. Me pan kawei la achail mour. Iei song me karata kake poki me koch, akas chok ina leti. Kot mwangi, ma epang sawasa mour, teso. Okay? Kot mwangi ma pang kapaiata song eu me ke pokpoki o, pang kamwawanguk, teso. For example, ipan inta. Ma ese chok nei license, aia pokpoki ren Kot en kiong ia waraistosa. Okay? God is a God of order and just. I Kot emon me pung. Are, kaio, kosonneten sampa me mia, nan state koros, ken kak operate stosa io, ken kak waranki stosa, kan ane, ken mia nom license pwe ken kak changaki. Okay, are kos song cha matawa. Ese chok nei license, uwang kosonneten ni sampa wech, pwe ese chok kak drive ma ese chok nei license, ai kotongau ia pokpoki ren Kauno en kiong ia waraistosa. Na song chanaki. Dame Kauno pan wia, just common sense, dame toa, dame Kot pan wia. Mele lapwach Kot pan sapeng ia kiong ia stosa io en drive ese chok nei license. Te i kupuran Kot en wiata nei license. Okay, en ni order, ni pung. Ai am pan pokire en kiong ia waraistosa. Song kai kichail kin kote pokire en Kot, me kichail chok ina le pwe kita Kot mwangi me pang kawei kichala. Makenta me kos chok nom license Kot kiong ko nom stosa ko drive. Ko drive are ko citation. Kupuran Kot mo? So, sanga chani chapio in the first place, ni order ipau, kaiteni kupuran Kot. Akai pak kichail poki, Kauno ese chok sapeng ong kichail, kichail pen wia achail plan, achail kosanti, kola pwainta. Ime kin watong kichail, ekin kiong kichail consequence. Ekin kiong kichail kapwal. Pwe kita ka ken sapaik. Amen. Are Kot, i kai pak i karapan ese chok sapeng achail kapakap, right away, e asa me kawei kichala. Kot pakong kicha. Ma ke song eu ke wia kapakap ki, me saik pasapeng, ai pan inta kete kapopon ki Kauno. Outa cha, malailaiti, pein chok am mongiong, chok am mour, oitak ren Kauno, dame kareta saikin cha pasapeng. Kilang am mour. Pwe pein Kot pan asa, ia karapan ai pokpoki me chap saikin cha pasapeng. Check am motive. Dame pasaneta am mongiong me ke pokpoki ki song eu. Amen? Amen. Okay, poki pwe ke Kot ma sani, ma pang koch kiong kicha, utan pang koch kiong kicha. Ap. What is the foundation, the motive? Ia, pasan pan am pokio. Amen. Okay? Kapinga Kot. Kot mwau ki main kok chailan pwaita. Ipang purang ko preyang. Kot mwau ki chailan pwaita. Ngai ese chok iang pung ki kamelele. Me ma ngai souleng ai pang ia me mour ki mouren samwamwa. Mouren paisuet. Mouren pa. Pwe kita ngai souleng. Ipan ana, ese chok anane, ia, sainsal kite, te kapwapwa, te, A pwi panin tangkicha, ansou me kicha kiti achakoch. Kei panin tangkicha Jises Kraist koch toro pwaintar song korusia. Jises Kraist samwamwala pwe kichang kopwapwa. Kei, Jises Kraist kotipa pwe kichang kotapowe. Song kaeo wia nekier, pwe kita kamwau pan kicha ansouoch. Ia mwo nachapan asam e, ia pwaita e ong kicha. Me mouren paiamwau, me mouren abundant, more than, me intinta paiamwau, pwaita isen tinta moni. Intinta area korosen nan acha mour. Prosperity in all things. I kupuran Koch mo. Okay? Pwe kita me kauno kupur kiki kichan pwaita. Main Kot totoken kauno pil pan socha lel. Wasakan me anane lel, socha pan quality, socha pan pwaita, ma kicha wie papa kauno ni not enough. Ma kicha wie papa kauno ni socha ichar. Okay? Me mouren pa, me mouren samwamwa, me mouren sopwaita. Ia mwo mwen pil aramas me socha asa kauno. Tekin kilang torongorong, Koch manage me wie papa i Koch en kapai, Koch mwau. Ai mour chok asaleta me socha kapai nan ai mour. Me mouren samwamwa, me mouren pa, me mouren socha ichar. Mi ame pa menian papa Koch aman me wie papa? Ika mele me socha. Repa men pwakpwaki sampa, pwakpwaki tame re kilang me pwaita ni sampa. Kaiteni kupuran Koch mo. Koch aniki me koros ponangin tame kicha kilkilang ni sampa. Are kupuran Koch kamwio ngai kichan pwaita. Acha pwaita kaeo, me nan Son 14:13 masani, tame ekin wia, ekin glorify him. Okay? Acha pwaita kariau tame apan wia, apan sawasa sapwellimen Koch kan. Chapan wia men katete. Okay? Katete pan kalanganen Koch nan acha mour. Nan Deuteronomy 8:18. Okay? Amen. But he wants to know whether you will use it for the work of his kingdom. Song koros i kalas ma mei pan eukiang cha. Ni achakin Kot epek re, tame pasaneta acha pekpek. Main ko kauno nan Deuteronomy 8:18. Tana, he gave you the power to create wealth so you can establish his kingdom on earth. I me kiang kicha manaman, i me kiang kicha kisakis, i me kiang kicha, kichan kak create, okay, te wiata wealth. Tame pan wia kapaipan kauno poni sampa pwe tana, tame kiang kicha, wa kiang cha manamanen kichan kak wiata, pweki kichan kak establish the covenant of God on earth. Kichan kak wiata. Okay? Tataken Koch, kupuran Koch, tame anane en wiawita pon sampa. En kalautela tataken kauno. Ari me kareta pak chocho ni acha koto pak kicha chokin aleti, acha pasano, sopong, cha ropropong acha pein kicha, kamau pacha. Okay? Socha kauno yang mi milala. Ari pak chocho, i me kichaken miskisang tame kicha paki. I kupuran Koch, kichan paki for his glory. Kichan paki for his kingdom. Okay? Kichan paki pwekita en linganla. Kichan paki pwekita en sawasa sapwellimatatak. Kichan paki pwekita kichan kapeta mouren lap cheyo. Ama kicha pakpak pweki ong acha pein kicha. Kicha chokin aleti pasapeng pana cha kapakap. Amen. Are kaka purewei watek nan Deuteronomy 8:18. Okay. Koch pil kupur ki kichan kak, God wants you to ask him for power and influence. Nan Wiewia 1:8 kaka purewei watek. Koch pil kupur ki kichan pakire pwekita sang ni manaman, kichan kak an ki manaman o influence, ia mwo mwen achapan kak tatong kiang mecheikan. Ia mwomwen a pwan kan wia kamwau non ach mour pwe en kamwauong mechei kan. Amen. I kupwuren Kot mo. Praise the Lord. Kapinga Kot. Me ka pwan kan kilang pil, study ke mouren alen Kot kan kokoto. Kaunokin kapairailta pwe kita arail be thoughtful. Arail mongiong, arail matamatau ong sapwellimen Kot kan. Ong men Israel. Ong mechei kan kaiten repwe repwe ong achapein irail. Ansou koros me kichail pwan, achail pokpok, repwe repwe ong chapein kichail, kichail pwan suchokin aleti. Okay? Achail pokpok, asking by the word, en karapau, pwe kien kak kaperenta kupwuren Kot. Pwe kien kak pwokata mwaren Kauno. Pwe kien kak wia men katete. Pil lel achail kapakap ke soumwau. Dame ke men mwau kila. Lel ni am pokpok ren Kauno me ke soumwau. Ia utan motive. Dame ke men mwau kila sang non am soumwau. Okay? I men inta we kan examine, kan pein check am mongiong. Ran cheio i pil, i ai motive me i kapakap kiang Kauno. Ai mour especially. Okay? Men pwaita. Pil ai soumwau en mwaula, ia karapan en mwaulan, Kot en invade my whole life, pal warai pwon. En mwaula pwe en kak wia tipsaun tatakong i. En mwaula pwe en kak wia men kapaiong i. En mwaula pwe en kak wia men katete me Kot manage manaman. I men pwaita non ai mour. Dame i men pwaikita. Dame i men prosperity en mioki. Dame i men en mioki ai moni. Okay? Pwe en kak iang wia men kapaiong sapwellime wei. En kak souasa mechei kan. En kak iang pwaisan ke mekkoch non tataken Kauno. Ai mour en kapaiata, en pwaita, pwe en kak wia men kapaiong mechei kan. Amen. Wia inou me Kauno pil kiang mouren Abraham. Okay? E bless mouren Abraham, pwe Abraham en kak wia men blessing to others. Wia men kapaiong mechei kan. So, men sangach men ko i men chanang kichain soumwau, pwan kapakap, kairala, asking by the word. Paki, te pokpoki sang nimasano. Pokpok nimasano. Dame masanen Kot masani, acha pokpoken pasanta pon masanen Kot. Kicha lukweri Kauno kinem dame Kot masani. Okay? Dame kicha chokin alekiti pwe ekiekun wrong motive, impure thoughts. Pasan kita kailok, pasan kita norok, pasan kita aklapalap. Okay? Ma lapo an kumo, okay, pil paki paniangan ki. Kose takoch norok ika melele me ke kichailasa. Ap norok iei me kes chokak, e apwalonguk. You don't have the ability to have. Okay, kes chokak afford. Kes chokak, you don't have enough. Ap, ke kotoki. E kain sen suwetanguk ke tes chianganiki. Ke kak give up song cheikan me kasampwal non am mour me ka nane tatong kiong. A kapana ale pwain kita te nan chiong pwe ke naniki. Dame me cheiko aniki. Okay? E wia eu song me kinapwal pil non mouren aramas. Aria, iei kapakap ipakik chan kapakap. Chan kapakap. Lukwor kiong Kauno Kot en kak kosaneti sapwelime masan non acha mour. Pwe acha mour en pasan kita non acha koto pokpok ren Kauno. En pasan kita kupwuren Kot. Pasan kita masanen Kot. Pasan kita dame manamanen Kauno. Me en kaweit ki acha mour. Pwe ki acha mour en kak koirta nan area me pang kapereni. Ni acha pokpok kana pan sapeng. Pwe kicha poki kamelele me kicha aleti pan sapeng. Ap melelo pasan pan the heart desire, the motives of our heart kosomwal. Kalangan en komwe maing Semei Kot, kalangan. Ipukatan komwe melel sapwelnamwe masan, maing Samwach, maing Sam iei sapwelmamwi. Iwe a tipsaun tetakoch kalap me mour rech, tama kareta seken paki, ap se suchaken aleti. Maing Sam, ika pin kiang komwi sapwelnamwe masan, maing Sangach, me kasaleang kich nan puken James. Kasaleang kich pil nan Deuteronomy, nan Son, Lord, nan Acts, oh God. Maing Sam, pweki, niansou me se koto, Lord Jesus. Se paki o maing Sam, ap ne lamalam me sopwong, oh God. Roporop chapein kich, matamatawa chapein kich. Maing Sam, seken manokela me songkan kores me kompan kapaikin kich. En wia men kalinganata komwi. En wia men kapaiang mecheikan. En wia men sawasa sapwelnamwe kingdom en kak establish, oh God. Maing Sam, ipukatan komwi, oh Lord, ach mour, maing Sangach. Kores kich me rongorong sapwelnamwe masan. Maing Sam, sen rongo kapwaiata. Wokitala mwomwen ach kotong komw, mwomwen ach pakpak, mwomwen ach men aleti, Lord Jesus, pasapengen ach kapakapakan. Tame pasaneta ach mongiong, Lord, ni ach koto paki. Tame sa anane, Lord, akoipak, Lord, seken wia pakpak ni ach sucha weweki, maing Sam, ap se lukweriang komwi. Iei kapakap, maing Sangwach, oh Lord, kompan kaskuli kich ngenemwi, oh God, the good teacher, me pan kaskulikin kich, ia mwomwen ach pan koirta nan eriawach, maing Sam. Pwe ni ach koto paki, sen kamelele unsak me tame se paki se pan aleti. Maing Sam, ni ach koto paki ne wrong heart, ne mongiong sopwong, Lord, ne aklapalap, ne kangoti, ne peikasal, maing Sam, ne norok, maing Sam, ne lamalam sopwong, oh Lord. Kaun Jesus, remwe me se kak pungkila, remwe me se kak wokit, remwe, maing Sam, me se pil kak koleti, song kap ia mwomwen ach pan koto lukweriang komwi. Ach mouren mas, ni mwomwen ach kin pakpak ni chapio, ni ach sucha weweki, sang ran wach kola ipukatan komwi. Kiang kich kel, kiang kich, maing Sam, erpich, erpich ni ach pan koto lukweriang komwi. Pwe sen asasang nan ach mongiong unsak. Maing Sam, tame se lukwer kiang komwi, en kaperenta komwi. Kalangan en komwi, Lord. Kapin kiang komwi sapwelnamwe masan ang kich, maing Sangach. Wia ach mour, kamwakit ach mour, kapung ach mour, kaskuli ach mour, maing Sam. Pwe se men kilang pwaita nan ach mour. I kupwuramwe, maing Sam, sen pwaita. Blessing is ours, oh God. Increase iei iach. Prosperity iei iach, maing Sam. Wealth i pil iach, maing Sam. Song koros, Lord, se kakaniki. Maing Sam, ach mour kak pwaita sang tame se mi milala. Iei kapakap unlock, maing Sam, kasaleang kich tame sa anane wia, pwe sen lel takawach, maing Sam. Kalangan en komwi, maing Sam. Iei, inangen ai mongiong, maing Sangach, oh Father God, song kan me se saikin chok kilang me sa anane wakiang, me sa anane wia, kasaleang kich. Pwe komwi Kot Saman me kin men reveal ang kich everything, oh God, the truth, oh Lord, tame melelo, pwe se ter mi minan mouren defeated, oh God. Ap ran wach sa aleti manaman unsak, sa aleti, Lord Jesus, the power and the influence, oh Lord. Pwe wasa koros me se mi ia, ach mouren wia men katete. Katete ni mwaula, katete ni pwaita, katete, maing Sam, ni me mouren poua, maing Sam. Kalangan en komwi, Kaun Jesus. Ni me mouren poweti, ni me mouren pwaita, ni me mouren manaman, oh maing Sam. Me pan itita wen kich an sou koros. Kalangan en komwi, kiang komwi kaping, kiang komwi lingan, kiang komwi wau, ni mwar wach iei Jesus Christ. Amen. Amen, amen. Kalangan en komwi, kom kochwei, an kiperen o popolen Kauno nan marainen ranech, okay, lukwerian Kauno, pakiren Kauno, kichapan practice, check our motive, okay, check our mongiong, utano tame i pakpakiki. Eh? Tame i ananeki. Amen. Kalangan en Kot, o Kauno Kot en kachin kapaiata, omw mour nan marainen ranech.